Molo bahlobo, bon dia. Sisu semhambi kasingakanani singangayo ingingila yenyoni nibakhule ekhaya. Nanamuhla kungulesibili is the son of the soil, indvodzana yenu Maswati lekhulekelako ngegama la Jesu Kristu. Ngiyangcongcotha, ngicela ningivulele ngingene ngihlale nani. Nani Maswati akithi nihlale nami. Kwaze kwaba mnandzi, kwaze kwathi chu enhlitiyweni yami. Ngathi ngithi ngiyabuka one of the platforms lengiwabonako la already siku-1600. Sicelo sami nje ngingakakhulumi ngoba ngiyanithanda. Nina nisenhlitiyweni yami. Nina nisenhlitiyweni yami. You are a generation lekhethwe nguNkulunkulu. We are all a generation lekhethwe nguSimakadze. Sicelo sami ke Maswati akithi sithi ngicela ukuthi uye lapha phansi ku-share button ufike nje usherishe lo msebenzi. Khathi usherisha lo msebenzi nalaba engaboni ukuthi sesiyasebenza kutawuse sewuyabona. Ngiyanithanda kakhulu. Cela kunganibambeleli ngide kahle gesi, ngide kahle lilahle. Actually ngide i-charger yalo mshini lengisebenza ngawo mase uphela uyawukhandza ukuthi sesijubeka kabi sekufuna konke ngikwente kube temofu. Ngiyanibingelela, ngiyabonga kakhulu my brother Ras, ngiyabonga Zulu Mageba, banikati bama platforms onke, brother Eugene, Swati Newsweek, editor Lulane, editor Mamba Swatho, nawo onke lama platforms lesinawo la. Mfasa, sawubona. Ngiyacela Mfasa ukuthi ungakhulumi lolu lwimi lwakho kodwa la lobohle ulukhuluma la kahle nje uma uthi ku-late lokunye lokhu bese kuyalandzela. Awu cha, ngiyanibingelela nonke Maswati, kubonga nje ukuthi siphinde sibe kanye kanye. Nekunicela-ke ukuthi ngicela ukuthi nisherishe. Mawuceda kusherisha bese uya-react-a lapha phansi. Kuyasilimata lesitha lokuthi uya-react-a lapha phansi. Awukwati wena, mina ngiyakutshela, sitha siyanaka. Uphinde futhi uyibhale le comment yesiNgisi. Ungayibhala nesiSwati, yinhle, kodwa laba lababhala lesiNgisi, the international community, the other people who are not emaSwati, bayakhona ukuthi bese bayafundza babone lokuthi these people bamoya munye, lolo ngale nalaba labangala bamoya munye, kusho ukuthi indzaba labayitekako ingiyo. So keep the messages coming, they go a long way. AsiNgisi, asiSwati, labakhona kufaka la ngesiNgisi bawafake, labafaka la ngesiSwati is very important. Is very important. Ngicela livesi Ras ngikuthumelele, ngiyakholwa ukuthi uligcinile, ngeke ngitinte kakhulu evesini, ngingalifunza nje kuphela bese ngiyathandaza. Mangiceda ukuthandaza, I love you Gawuzela, awusukani madoda, kusho Tower Dinio. Nasiphekwa nadi wavele wafaka ama-flags ngendlela efanele. Ras ngimelele ivesi Tikronike Ras, I hope you got it. Ngegama lika Jesu, thank you so much. Ngicela Maswati sifunze livesi. Second Tikronike tesibili sahluko number 7 verse number 14. Litaba linye nje livesi esalifunza. Ngingakalifunzi ngiyanicela nina lenisemakhaya bitani gogo nibite namkhulu. Nithi umntwana wabo sewukhona la, nibite nababe. Nithi ikawusala yabo seyikhona. Ngiyacela ngenteleni lokho nisherishe ifoni iyinye nebantu labadzala bakhone ukuthi beve indvodzana yabo ukuthi ithini. Livesi ke lithi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyawukuzwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Angiphinze, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Jesus Christ. Ngaze ngabuva buhlungu Maswati, ngikhohlwe ku-deactivate WhatsApp. Uyangithola mos Ras still? Thank you so much. Thank you so much. So ngisho njalo ke abantu abakithi, livesi lishito njalo uthi uNkulunkulu bathithobe abantu bakhe lababitwa ngeligama lakhe, baphenduke etindleleni tabo letimbi, bafune ebuso bakhe, utawukuva ke yena asezulwini aphilise live labo. Hallelujah. Sikuleli langa leli. Can I send a message, please? Send a text. I'm on Lidancasin Maswati. This is very important. Yes. Sengimcelile ukuthi akangitextele, is one of the leaders longenteka ukhandze ukuthi kukhona abafuna kunginika kona. NgemaSwati ngithi kungako ngaleli langa lamhla ka-2 lesikwethwele singemaSwati, asikathwali lifosholo, sithwele kutithoba, ngoba uNkulunkulu uthi batithobe abantu bami lababitwa ngeligama lami, bafune buso bami. Ngithanda mase lithi baphenduke etindleleni tabo letimbi, uthi-ke yena utawukuva sezulwini bese uphilisa live lethu. You don't go to God with the know-it-all mentality. God is not your friend. Asiyo umngani wakho uNkulunkulu. Is an almighty God. We need to humble ourselves. You can never say kuNkulunkulu wena you are righteous, ungcwele. Kungako ngalelinye ilanga iBhayibheli lisifundisa ukuthi Jesu wabekisa wathi kunebantu lababili labete kutewukhuleka, kwaba nemthelisi lwafika watovuma tono takhe latonile, kwase sekuba nalomunye ke labe ngumpristi wafike wabrega ukuthi yena ungcono akoni. Uyabuta ke Jesu, uyabatshela ke Jesu uthi, "I tell you, Babe losezulwini uve umthandazo wemthelisi, akakawuva umthandazo wa I know it all." Ngisangiyale nje maSwati, when you come to God, you will never be holy ukuthi you can come and brag, wedlule uyothi bobani nabani abakholwa, bani uyakholwa. Kwathi angisho ngoba ungathi ngiphindze ngake ngeva kulamalanga kuthiwa kunetinkulumo letikhulunyiwe. Ngicela kuthandaza. Babotho ingcwele isewe Nkosi yethu Jesu Kristu, sibonga nangomhlangano, sibonga kufunda kwelivi lakho ngilesibili namhla, uNkulunkulu wasezulwini, ekukuNovember, silungisela mhla ka-2, sisevikini lekugcina. Sibonga wena uNkulunkulu ukuthi udaba nathi, si-inspire kulo mhlangano wanamhla, kwente konke lokhu kwentele buhle nekubongwa kweligama la Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga futhi ngiyanithanda. This cuts deep. This is very emotional. It is not easy. It is not easy to be away and not see your kids. It is not easy. Kodwa uthi Martin Luther, "You have not found your purpose in life if you have not found one thing that is worth dying for." So thank you so much. Thank you so much. I love you, my people. Ngibongileke nakumhlonishwa Lazwide for welcoming me la ngikhona khona. Ngeligama la Jesu Kristu. Ngithi angiconfirme ke maSwati ngale clip lenicetha kuyibona ukuthi President Gawuzela usukile eNgilandi, useNingizimu Afrika, akakadeli lokunye eNingizimu Afrika. Ngakhuluma thina sibala angidzinga, athi uyangifuna, ngathi uma uba nenhlanhla yokungithola utangithola ngisebenzele emaSwati. There is a decision I've taken. Ngithethe isinqumo sekuthi angisayi, angeke kuyofuna umsebenzi, angeke kuyofuna amatoho. uNkulunkulu sengivile ukuthi uthi angime ngilwe nemaSwati, ngibambane nemaSwati lempi le until the bitter sweet end. Ngilapha ke ngidele nje lowo msebenzi, bantu abamake, ngidele lowo msebenzi emaSwati akithi, kude nele ngikudele. Ngahlabela ingoma lethi nale nale ubizo lusithumile, nale nale uthando lwakhe lusihaqile. There comes a time in life where you have to walk the talk, where you have to lead from the front. Ngithide-ke ibhetri anginayo, ngiyanithanda maSwati. I see your messages coming in here. It is confirmed. I am in South Africa. Whosoever is a doubting Thomas, I believe nyalo sowuvile. Ngicabanga ukuthi ngakhuluma ngabo March, April, ngathi kunelanga lengidawuda ngalo eNingizimu Afrika. And angisho ukuthi ngisichwaga, angisho ukuthi ngiyadi, kodwa ngisho ukuthi ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi whatever it takes, whatever it costs, whatever happens, lo mhlaba lo uNkulunkulu unemandla okusethwala kiwo. Kwake kwasho amadoda lamathathu athi even if angakasethwali, seniyawusala nadi ukuthi kunebantu labakhuluma liciniso noma simo sesibidane. Ngiteke ngikwati konke, ngikuva konke nalokukhulunywako, kodwa ngidile ngila. Kungako mangithi I have taken a decision, ngidawuhamba ngiyakuphi. Don't second guess. Once I say sibhekele, ungacabangi kabili. You must know whatever I say is what I mean. So bengibanzetela lokho maSwati. Thank you, ngiyanibona 4.4. Online. Keep tagging others, batobona ukuthi we mean business. We serious lapha kamhlushwa. Nawe uyatibonela wena lobo uthatha kancane nalofuna kuhlala. Uyatibonela ukuthi you are not costing Makawukawu, but you are costing the country. This is a monumental moment for our people. Sikhathi sebantu baseSwatini ukuthi bente umehluko ngekuthula. Sikhathi. If it is not now, when will it be? What else are we waiting for? So ngicela ukuthi ngawubuye ngibuya kule tindzaba tekugcina mase ngibandzetela liyahamba lwashi. Ngicela ukuthi kwekucala seniyibonile le video. Ngicela kubonga amaswati akithi bonke labafaka itandla ukuthi umsebenzi wakamhlushwa ube la kulesigaba lokiso. Ngicela kusho njalo. Ngibonga kakhulu Swalimo, ama-structures onke lakhona. Ngibonga kakhulu tinhlangano tepolitiki letasukumela itulu, bantu labanjengabo UED, bantu labanjengabo Swadepa, bo EFF Swaziland, bo Sive Siyingcaba, ngeke nginicethe political organizations. Ngiphindze ngibonge nama-trade unions, nama-PSAs, ngoba ama-PSAs asifakile isandla. Ngikhuluma ngabo NAPSAU, ngikhuluma ngabo SNAT. We've invited bo SNAT, bo NAPSAU, onke ama-PSAs. They indicated ukuthi President Gawuzela, siyahamba sonke siyakamhlushwa siyemthandazela. Kusho sibonesi nabothishela netisebenta kuhulumende, sim-advise, simcelile-ke nathi ukhoswa. Siyakholwa lokuthi abakasiniki imphendvulo bona, but siyakholwa ukuthi very soon but asinika imphendulo. Akufanele ukuthi kube namaswati lasalako kulowa msebenzi ngoba thina siya emthandazweni. Bengisabonga, ngibonge ne-legal team lengi-advisor Toti. Ngiphindze ngibonge nama-international bodies lengithe mangikhuluma nawo, reputable human rights international bodies, bathi Makawukawu, let's give them a test. If you say bathi bafuna kuyokubopha, let them go and try, let's see how it will end. So thank you to the international bodies that are backing me up in every way possible. Bese ngicela ke kubonga emaswati latikhandlile, afaka timali tawo, anikela enda lokuya nalokuya kuze sibe lala sikhona khona. Kwaphela umsebenzi kodwa sekuyakhanya phambili. Emaswati athengisa emajoti, athengise timbuti, abuye afake imali emsebentini wawo ngoba ayadi ukuthi kude ema-donors. Ngiphindze ngibonge-ke some one two destiny helper supporter lesiyakumkhuluma nga-Freedom Day lengebubele bakhe ngindize ngafika la, lengebubele bakhe ngihleti kunayo indzawo lengihleti kiyo, lengebubele bakhe leyo supporter we've been able to hire bo sound system. Ngebubele bakhe we've been able, sound system is no joke. International organizations that have said, "Gawuzela, we understand the vision we see. Can we please back up Swalimo? We understand, we see." So ngithi angiwasalute kakhulu lawo ma international allies labambise emaswati. Bese ngisalutha ema ground forces, ngaba i-EFF, ngaba iSwadepa, kungaba iSwalimo, kungaba boGubev that are non-aligned. Nonke sandla sa President Gawuzela sendlula enhloko. Ngisaluthe ema-activators bonke labakhathi inkondlo, bonke labakha whatever lokusherishwa ku-social media, lokukhutela ukuthi indlela ibhekephi. Thank you so much. Online platforms, emaphephandzaba ethu la online, mainline platforms, lamanye lasibambisa, mainstream platforms nanawo lasibambisako. Thank you so much. Anibambisi thina, nibambisa abantu abeno. Lento le ayisi yebo maphekula sikhulu, lento le yagogo wakho yakho utogulube lapha esibhedlela, nikwati kahle but niyesaba. So siyabonga lokuthi behind the scene you know what must be done. We urge tinkampani letiseswatini, akusinga amagawugawu, nifuna kutshelwa ngibani nize ni-understand ukuthi lena yindzaba yelive. So siyababonga bonke labo lasesebasukume bathatha line bathi, "President, asingikwatiwa ngoba siyazi ukuthi batabuye basivictimize, sitawusupporta ngendlela lesisupporta ngayo." Thank you kini nonke. Bo-driver bema-truck, ngicela kukusho, truck drivers, especially naba labase South Africa, behlukene tinhlangano tabo, ma contributions enu ningishayela, "President Gawuzela, sicela i-account number yenhlangano," ngibanikede i-account number, bafake imali, bashayela busuku nemini ama-trucks, bathi silama truck ngoba eveni lethu akuphileki, so sikhipha kule lead lesinalo, President, sithi umsebenzi wakamhlushwa uchubeke. Bengisabonga amaswati akithi, ngilapha nje, umsebenzi ulala ukhona khona. It is because of the collective effort of bantu labaningi. Ngiyanithanda kakhulu. Ngedlule ngishito ngathi namhla ngishaya nje tihloko, ngicedzile kubonga. Ngiphindze ngibonge, ngisabonga, ngibonge ke nema critics laba labahlalela kusola. Niyaselekelela ngoba nenda ukuthi bese senda kahle kakhulu, ngoba nikhona nikhonela kusola. Labanye basola kube kufanele, labanye basola ngalokuthi bayalaya. Sinibonga nonke ke nani leniphusha inzondo, leniphusha kunyanyekisa. We also thank you. Baye bathi for a day to be there, especially in Africa, in Swaziland, kuze kuthi kube nelanga, there must be the night and there must be daylight. Kufuneka kokungu-two kuze kutoba nelanga. Kuthiwa is a complete day. Noma imoto itawuduma idzinga umlilo we-battery, there should be the positive and the negative, and together it turns the engine. Sengisho ukuthi nani siyanibonga leningena nitewunyonga nithi awakethi bekavela ngeti uligwala. We see what you are writing, you are saying, but let's just focus in doing le nkulunkulu asibitele kona. Wake wathi Makhabane, let them talk fish. Wena umsebenzi wakho ukusebenta, umsebenzi wabo ukukhuluma. Ngicela ke Maswati athi umsebenzi wethu kwenta lesithunywe nguNkulunkulu. Umsebenzi webaphikisi nabo bathunywe ukuthi abete kutophikisa laba labasebentako. Let us all do our job. Uyekele kujoyina abaphikisi nekunaka abaphikisi, kodwa naka naku uNkulunkulu akubeka enhlitiyweni yakho. Hayi ukuthi u-right, you may be wrong somewhere, but please be found trying the level best of yourself kwenta le vision njengoba uyibona. So kungako sibabonga nalabaphikisi nalaba labazama ukuthela umhlabathi ukuthi kungahambi kahle. Siyabonga ngoba nenda lamaswati avuleke ingcondo ukuthi kunebantu labasola into noma ingasiko wrong. Kuyasisita the more nikhipha tinhlamba, nisola into le obvious, noma ngabe kukubani ukuthi isite emaswati, nenda nalabengaboni. Labanye bake bavaleka umcondo, bacabanga ukuthi niphikisa ngoba kufanele, kodwa lo niphikisa nyalo, you are helping everybody to see lokuthi aniphikisi ngoba ku-wrong, niphikisa ngoba senathatha i-position lethi konke lokushiwo ngilaba siyokuphikisa, ku-right kunjani siyokuphikisa. You took a position, so kuyasisita ke lokuthi nikwende ngoba la nenda lamaswati ukuthi avuleke umcondo. Bese ngiyedlula oh sibonile ke naleti ndzaba letikhona letifaka ekhatsi ukuthi President Gawuzela nabo IB ungathi balistwe kuphi kuphi. Sitibonile, siyabonga nakito egameni la Jesu lokuthi tikhona. Sibe seke siyasho ukuthi there is no comment lesitayibeka la. Ake sente lo msebenzi esiwuniketwe nguNkulunkulu, labanye bende lokho labacabanga kukwenda. We will see how far it goes, but nje I must acknowledge ukuthi sivile asisendele emaswati, kodwa akasendele. We cannot take our time and focus on those things. We'll keep focusing on what we think is of beneficial to our people. Sibonge kakhulu man. There is a lawyer lengike ngambona ngathi ngihlabathi abhale a Facebook post. Thank you, thank you Nhlabathi, ungikhumbule Thierry Maseko. Thank you Nhlabathi. Uke wathi umuntu uhlulwa yini ukuthi angende la khona kukwenda, wathi sekufaka ekhathi inhlitiyo lembi lenebuthakathi nebusathana ekhathi. Nibothi legqwetha la kaNhlabathi nithi president uphakamise isandla, at least say one word to say, "No, this is not right." And people like Wanda, I think it's Wanda Mkonta, I think I know him or so, labathi you see sedzina nananathi lento le nananathi sekuyasigcina ababhala ku Facebook bahole. There comes a time where uthatha live, uthatha ne-calling lonayo uyibeka ngaphambili kwakho, bese inhlangano nebangani nako konke ukubeke ngemuva. Utibute wena ukuthi how is this thing, is it wrong or it's right? If it is right for my nation, just forget everything, that let the nation and the cause be the main thing. Bungani ngatshela iswalimo ngathi it is the Swazis first, it is then the organization next, it is then us the members last. Ngakutshela bo Comrades Siphetho bafika ngathi kule organization le, it's gonna be the Swazis first and then the organization next, then the Swazis us last. Is the nation first, the organization next, us as members of the organization, we are last. So lokumcoka asitakala namaswati kuloku ukuthi inhlangano yethu iyasitakala noma cha. No, let's the first thing be the first thing. Ngakutshela iswalima, ngabonga ke ukuthi baholi labanye base balithanda le phrasing lengangishito betha inhlangano, but ngithanda ukusho lokuthi it is what I kept emphasizing on makwakhiwa lenhlangano le. So bengibonga labaholi lamalunga aletinye tinhlangano lesibone baphumele baleni manje, balaba njengabo Comrade Mandla baphumele baleni. Siyamati Mandla ukuthi ungiphi organization, Mandla Hlatshwa wakho, but what say siva sihambise kamhlushwa. This is the right thing to do. So we at such time. We need leaders, true leaders, to rise above hate. I repeat, at such time where the nation needs to be guided, we need true leaders to rise above hate. We need true leaders to look at the objective, to look at the purpose, and say, this is the correct thing to do. And I'll throw my voice towards it. Thank you so much, Comrade Mandla Hlatshwako, bengibekisa ngawanda, and many others lesibabonile babhala. But no, hate aside, let the nation and the cause sibuke yona inzondo sibheke eceleni. Ngiyabonga kakhulu.